iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura yung istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulim masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Pasensya ka no, italang masungbatang ka. Iliplipas ko ngamin itay, ti ipinpintak. Amok lang ta na nakasilent ti cellphone mo isagani. Kaputadi mo kaya't ti masinga kabayatan ti panagpinita. Ne, makagura kan samot kanyakon. Apay ko makagurag. Ay ayaten ka unay isagani. Maawatan ka. Maawatak ti pagduyusan. Kasla ngamin makakaungat ka. Pag kunaam sa anak-anak isang, kat saan tamot nga ang sangsango. Siyempre. Madlaw ko ba ti panagsaom? Sika talaga. Dayta, imisa makon. Uray tanalpas konti pinpintak. Rumwarta inton malam. Agpasyarta iti kiti baybay. Buyaan tati ililan nagtiinit. Kalpasan na, mangrabi tanto iti restaurant. Amangan no kabayatan ti kaadatan to iti igit ti baybay. Kabayatan ti ililin nagtiinit kat makapanunod ka manen iti ipinta. Adun ti naipinta kaladawan, ti lumlum nagngayinit. Ti kayat ko, katay na idumduma. Kas ko may ti kinaidumduma ti panagayat ko ka. Talaga? Oh, ada ka di pa'y panagduaduam? Amok, napunto kay ti panagayat mo kanya kisagani. Kasta, kat oray kanya ti mapaspasama. Saan tong agbaliw ti panagayat ko? Ipapastan to tagin niliw inton malam. Kitiyo ka. Amangan nga niya ti pampanunutam. Siga, aginanak lang bit sakto mangan. Nalabas ka mo na pangal daw. Di naksiningan ni mama, tamo na madamaak ngagpinpinta. Oh, ma. Apaya ka sa ti panangmatbat yung kanya. Ada ka di nagbaliwan ti lang. Nakatataer kalaunay sa gani. No manula nga aldaw nakapupok ka iti kwarto a pagpimpintaam. Kurang lang di mo masagot yung tigos. Nalabas kayo umad. Nagpagwapo tapno sandak nga isukat iti sabali ni Mildred. No apay nga minasan kayo pa'y lang agasawa. Nabayag kayo matan nga agayan ayat. Adaan kayo iti usto nga edad. Saan kami pa yan nakasagana para iti day tabanag, mama? Kaapay, saan ka kadipay anap na kadagiti naawat mo apang madayaw akas may sa apintor? Ni Mildred yada ni terapaap. Kahit na ti makapanpay di haway, sakbay ngagkasar kami. Nairanamat kami na mapan kami ti pamilya ki Israel. Amumatan, tunggal kwaresma, saan amaliwayan dagiti dadakkel ko. Talaga napagkalan a devosyonado dagiti darakkel mo, Rebecca. Kahit ko kumamat ti sumurot. Napayagan na diyak nagawid iti probensya. Saan mo mat kami na kahit nagbakasyon? Kaya't ko kumamat ti makapasyara di lugar yun. Ado ka no tinapinta sa pagpasyara ni Jay ka? Napipintas dagiti beach resort ijay. Adanto sa bali agundaway. Kaya't nga iam-am mo itinasingad agayam ko. Daytoy gaya mo a pintor ti bagbagam? Kaslada nakita ka paintings na hindi Kaya't ko kumamat am-am-am mo. Nagngayo din ti Maris ti lawang kun baybay. Kabayatan na lumlum nagtiinit. Nagpintas ng paiso isagani. Lumabaga ti maris dagiti ulap. Idinto anatidnukan tinalabaga iti maris asul adanon ti baybay. Lumnagan ti init. Ngam tunggal pa nagpakada. Adala ta isa sangbay ti barumanan abigat. Saan kalagaya mapintor? Nakasirseryoso aksamat ngagpaison niya. Kasta ang amin, tunggal adda kay ti dinak. Mariknak tinidumduma aragsak. Day tamot ti pagimbagan, ti manmano a panagkita ta isagani. Kasla ka na yun, ama iliwan ta.
Nagpintasan na dayag. Makaguyugoy ti panagisam na. Ay ayaman ti puloy ti pangulutan nga tidog abok na. Kasla tinubtubay ti bagina. Mapana ni ti baybay. Ha? Sinabuagan iti nakkaladalo yun. Saan? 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 Paspasamak ka. Ay, tagtagay na plagay. Kuha, mama, nagtagtagay na baka. Mabit lang yalaan kay ti danom. Wan, mama. Natagtagay na kumananda diya, babae. May katlo na gundaway pa nagparang na iti tagtagay na ko. Anya nga tati kay tasawan na ito eh. Pudpud no nga ta, anaparso na diya anapintas abalasa. Wino, bunga laang ti parparmata. Apay anak ka mo lang kapaylaang isagani. Ituloy mo ti maturog kat nga paylaang ti rabi. Pampanunutam ka di tinapintas a babae iti tagtagainap mo. May katlon da ito pan nakitagtagainap ko, mama. O mo na, idi adda kita yan da kinagduduma sabong. Bunga lang nga taday ti panakabambanog ti utak mo. Sa iti may sapay, adda ngagpinpinta iti turod. Idi kuhan, nagnanga imadayo agingga nakadanon iti kiti baybay. Idi kita akmanan. Adan kakibkibin na alalaki at imapog iti baybay. Ngam nagsinad idi sinabuhagan ida ti himigan ti adaloyon. Rumbang kuman ni Mildred, tilinaon ti tagtagainap mo. Ora iti na minsan, Jack na itagtagainap ni Mildred, mama. Ikarigatam ti mangala iti turog mo. Nalasaban dagi ti matam iti kapupuyat. Natataer ka kumano saan ka narapis. Kababagik nga tada ito, mama. Kan ang papukis ka kuma at indugan ti buok mo. Awan mo't ngaminan tay barbero. Sige mama, panawan daklatan iti kwartok. Makaturo ka klata. May katlon apan nagtarawak dagiti kawitan manipod iti ting natirabi. Apan nakulakag ko, iti panagtagtagainap ko. Talaga di akong makaturog pa eh. Tagtagainap lang na iti ay. Ngam apay amariribo ka na. Suyabak mo langan. Mariknak at dumagsin ang ti kalubdag iti matak. Uray apagbiit lang ko makaturo ka. Nalabusan natin nga tirabi dito Rebecca. Kalkalpas ko anang anti aros kaldo ta nagsardang tibos dito Anyan to nga tani oras sa makadanon kay ti lugar nyo. Nagsapan to siguro. Kumusta kayo dito? Dan talungal daw mi dito Israel. Awan ng pulos tinanan. Kanayo na mabambanong ka. Wala ko man naadakan ni tayo lopos. Adupay lang amin tinapatag nga inasikaso. Kwarismapay lang amin dito mapanan ti boss. Limugan ng dagiti pada ka pasahero. Sige. Sikantong ti mangawag kanyak na makadanan kay Jay lugar nyo, ha? Wen, namnamaam day ta. Bye. Ni kilalat. Asin makitiulog. Bunga nga tati. Panakapuyat ko day to Oo, makansamot na nang unoritigi ti bye-bye. Ang nakaintaran dagiti windmills. Wino, nabandog ka din? Nasingak samat kan ipanagpinta mi sa gani. Painanak lang dagiti madag. Ken kasapulan nga ipaayang ka matiti panawan. Amang ano panunutam nga inaawis ka dito igiti bye-bye. Tapno, agpintak mat lang. Nagtunag tamat nga agmalmalam ta ditoy. Ado pa'y ti oras ta. Nalpasamat daytan. Nagpartak ka. Ado pa iti kurang na. Sikan samat dayta inladawang nagpinpinta iti sirok ti kayo iti tapaw ti turo. Wow! Nagpintasan ti babae iti igit ti baybay akas lamang buybuyakan ka. Pampanunutik nga ron na nakatalikod day ta babae. Saan samat a siyak dayta? Wen, bunga lang ti mahinasyon ko day ta. Sandak samot na mailasin, Nana Barbara.
Kumusta kayo? Jeremy! Sika ngagpaiso! At damanan abimos nagka. Saan akas itigay mo anarapis lata? Tapnusan amalasi ni adan anayon tibagi. Nulangam nga tinasalon at barok. Ay, dumanon ka. Day talaang, amangan numarabyan da isagani kan Mildred ang nagpasyar itiigid ti baybay. Sino ni Mildred na Barbara? Kayan ayat na kadi? Wen, kaayan-ayat na. Pinaypaisom na din ka rin mapanagbagasyon mo. Gimuwa po ka manan. Nagado siguro ti chicks mo niya. Agpadata na singpet isagani. May salang ti puso. Kat may samat lang tay ayatak. Oo? Ada ka nung matanobiyang. Owen, andan. Nagamam mo kay kumano jakin tulong ngay muna di balayda. Iyam-am kanyak sakbay ngagsublek aja Manila. Mhm. Kumusta gayam dagiti ipinpintang? Nasayat mat. Agisagsagana kiti salip ko iti may siyang art gallery di Manila. Lalaingam, tap na mga bak ka. Sure. Awagan nakto inton ada ka aja Manila. Tayam-am mo ka kini Rebecca. Napintas siguro tinobya man niya. Napupudaw nga mindag iti taga Manila. Nainak ija Cebu ni Rebecca. Ngam di makal ija Manila. At dada ita ija Israel. Pasensya ka no itala ang anak kaawagakin ka, Rebecca. Kadwak ita ni isagani. Unang sana ang matay ka. Ang mga nababae kit diti ka dun, Jeremy. Tap na mamati ka. Kasaritam ni isagani. Isagani. Mhm. Ni Rebecca akaayan ayat ko. Una. Rebecca, nasingid agayam ko ni Jeremy. Maragsa ka na kamakamamukan kahit sa gani. Kanayon ang madakdakamat na ka ni Jeremy. Nalaing ka na pintor. San met? Medyo lang. Napakumbaba ka niya. Amok na singpat ni Jeremy. Sutsutilak lang. Takasano, nagado din napinta sa babae nga porsunada kan kuana. Talaga kasta. Guwapo kung nasingbat nga minti kayem ko. O sige, itid ko pa iti telepono king kuana. Nalawa mo't dati kwarto nga ayan dagiti na duma-duma apintings mo. Dito'y kakadingag pinpinta. Wen, uray manungal daw ang nakapupukag dito'y. Ang problema. Talaga ada ito'y ti pagduyusam. Ituloy mo. Ngam, di mo nga rod mabaybay anti kaayan ayat mo. Saan tamawatan na? Pasakay agpasyar kami mat. No, daduma. Agpasyar kami jay turod, ganiti baybay. Buy-buyaan nak nagpimpinta. Nagpintasan da ito'y apintings mo. Si kansamot da ito'y hinladawan mo. Ngagpinpinta iti tapo iti turod. May sana pinta sa balasang ti adda iti igid di baybay. Kurang pa dayta. Iparang ko iti ladawan, nga da kakibin na lalaki. Ngam sinabwagan ida, iti daluyon. Talaga analaing ka. Amum, napagbiddotak ani Rebecca, akayan ayat ko dayta. Ne, Jack pala nakikita ni Rebecca, akay nayat mo. Ne, Jeremy, agkalimdosan ka matan. Sige, rumartan dito eh. Amang ano, pudutin ka launay. Saan ka di ang nagpakada ni isagani kan ka, Mildred? Nagkuyog da ka ni Jeremy. Inawagan na kita, nana. Urayag ka no laangan diti balayo. Ada ka matlaangan dito eh. Makipagrabiikan ka da kami. Tulungan kayo magluto, Nana Barbara. Uray madamdaman ton, nasa papaymat. Naimpagtaymay ka. Kaya't kakasarita may panggap iti ayan ayat yo. Saan ka di anay bagbagan ni isagani kada kayo? Di plano ming agayan ayat, Nana. Kaya't ko ti makapan iti Hawaii, sakbay ngagkasar kami. Aywan ka hayam. Si kalaangan tinabati dito eh. Ada aminan a pamilya mi Hawaii. Para matlaang iti masakbayan mi kini isagani, Nana. Sutil, nakmanan ako nakon. Ibagam kit din nga da relasyon may kini isagani. Takanayon kami agkuy-kuyog. Inan
no saan nagreklamo? Man nakaawat ni Mildred. Nasing patakaskin ka. Dahito yung timaudi apa nagkuyog mi. Maudi, kunam? Sa bali man ang tinagawatam ako nakon. Kaya't ko asawan. Agsubli ako na di Manila. Sige nga, Rodan. Agan ang nagkakanayan, ha? Bye. Bye. Isa gani. Agsubli ako na di Manila inton rabi numatuloy kay di Manila inton rabi pakaamuan naktulaang tasabtan ka. Sige. Aramadag to tilugan ko. Itugot ko kayo dagiti pintings ko. Isapsapam to ti mga ipakaam mo. Tapno makabakasyon na. Ipapastan to ti agpasya. Nagsubligaya man ni Jeremy di Manila. Kuna ni Nana Barbara, analablabos pa ngam agkab sa tikinasingidyo. Wen, idi adapay lang dito probinsya. Nang runa idi agadadal kami. Nalablabas kami pa yung magkapsat. Nakita na nga ro, dito yung nagado a paintings mo? Wen, pinastrik ko iti studio. Nakita na paikit diyan, nagiti paintings ko. Isa gani. Oh, apay. Doon sa kahit mong ibaga kanya ka. Napatag unay dito nga ibaga. Saan ka magngatan ang maklaat, tanagtulag ta idin. Inawagan dagiti dadakkel ko. Kat nakasaganan ti papel ko, amang surot kadakwada iti Hawaii. No kasta, talagang agin na dayutan? Malidayan ka kadi, saan ako na makikita pa'y? Gagangay makarik na kitiliday. Lupay man manutang agkita. Gaputakas lang na patpatag ti kinapintor ko. Ngayon maawatak ti arapap mo. Agyaman nak, tamaawatan nak. Saan kang agliday? Saan pa pumanaw adagos? Ngayon masapol na susuroy ka na. Akait ko asawan, iruam kon ti pagik, adi kanton makita. Anya ti kayat masawan? Ikarik, sublian kanto. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Isa gani, kunak man no ituloy mo ti agpinta. Nga, nakamulang lang kamat. Mama, manmano kami ngagkita kini Mildred. Nga malidayanak, asan kami itong nagkita pa eh. Damag ko, madama ka nun, ti panangipagnanay ti papeles na. Nalpas ka no pa din. Kit day ti paglidayak. Mapayagpay mat nga ta, ama ka pa ni Jay Hawaii. Kan, agsublimat kan ka? Saan ka di? Uwan, day titulag ni. Kinapudno na. Mabalim mi kumapitag din na, kasagasawa. Nasaysayat matlaan mo agkasar kayo sa nakapanawan. Sige, mama. Ituloy ko na ito eh. Mama. Amangan no isardeng kong tupay lang tagpinta. Tapno maipaiyak iti umno apanawan ni Mildred. Nasulok ang makabula na saan ta nagkita, Rebecca. Kasta unay nga ilukukin ka. Dahil tangar tinadlaw ko kan ka. Oh, apay kas laki mutong ka. Kan, nagpusyaw ka. Nagsakitak ka dagiti na palabas ngal daw. Gapo iti panagpuypuyat ko. Anya nga minti pagpuypuyatam aya. No daduma, sana ka makaturturog. Gapo iti kapapanunot kukin ka. Nagaduti sa bali apang ipapasam iti iliw mo kanya. Rebecca, ay ayatan ka launay. Sana nga agsapol iti sa bali a babae. Sikati umunakan maudi nga ayat ko. Nay, nagseryoso lang arodan tinobyok. Oras siya. Mailiwak matkan ka. Kaano itayin ti ay mo dito in Manila, isagani? Kaili ko ti panagkuyog ta, idi nagbakasyonak di ta lugar tayo. Mabayag pa'y. Saan ko pa yan alpas na iti salip ko iti dakkel nga art gallery dita Manila? O ni Mildred Sarte agpa Manila. Tapay, Ipagnana ka no dagiti papilis na mapanidya Hawaii. talaga ang matuloy yan.
Naliday ka lakit di, ama panawan. Ay, awan mabalin ko, Pards. Dahil tati arapaap niya. Kasano na makakita iti sa bali apang isukwatan nakin ka? Saan mat nga tama pasamak na ita? Kaslagasawa kami. Masubok ti kinapudno ti tunggal may sakada kayo ay sagani. Amok matkit di, anasingpat ka. Itay pilangag sa nga data dito yung terminal ti bus. Anya ka nung oras sa magkasangpat ni Mildred? Nagtix ni sagani itay, sakba esukunan kay ti balayo. Adda ka nun ni Jebulakan ti kayan ayant na. Oh, kan? Di adda kumaitan. Adda dim ti nga bus. Amang ano da ito yung tinagluganan ni Mildred. Iso da di dumdum sa ahag. Jeremy! Mildred. Ni Rebecca akayan ayat ko. Rebecca, ni Mildred akayan ayat ni Isagani. Kitkitaan na kamadlatan, Mildred. Kasla nga min, adan nakakakitaakan ka. Diyak lamang lagi pa. Uwino, kaing-ingas mo lang ata. Imawag adagos ni Mildred, kalpasan ang nakadanon dita Manila. Agtaros kumakano iti hotel. Ngam pinasangbay ni Rebecca di balayda. Awan ti pakadalagam kabayatan ti kaadta na ditoy. Saan mi abay-bay anti kayan ayat mo? Amangan no saan ngagbayag dita. Malpas lang na kiti asikasun na. Agawid mo't la adagos. Nasingudan adagos dagiti kayan ayat ta Isagani. Kasla na payagan nga gamamuda. Nasingad damat. Iso amasapol ngagsinlingid da. Ni Rebecca ti mangkuyog to. Adda nga min napatag nga si Kaswa. Ipasyar kong tulaangan ida. Ay na, pada kamat nga do ti pakakumikuman na, Jeremy. Apay nga min asan mo akinuyo. Tapno, makapagkita tamanan. Kaya't ka ngayam amo iti kayan ayat ko. At danto la tagundaway. Kan gaputan ni Mildred tinangibaga, saan ko nakuyugan? Di na nga takayat ang masinga ka kadagitar aramidam. Sa bagay, agin na dayo kami nga gaynayat. Kahit ko nga ipaayan itinan anay apanawan. Sa nabali na mabaybay akti kinapintor ko. Jeremy? Abay! Jeremy! Baliwan ka tong awagan Isagani. Kila at nagpakada. Amang ano da paramida na. Ang kasla na gasol. Agyaman naglauna iti panang tulong mo kanyak, Rebecca. Diyak ka mo tituturong at dito syuda. Awan anyaman na. Inton adakan iji Hawaii, di kan tumangliplipat ha. Day talaga yan. Kanayon to asila lagipak iti utang ko ana imbag anakam kada kayo kini Jeremy. Awan ka din karamidam? Agawid ka din iji probinsya? Kuma, kababain nagbayagak iti balayo. Si Kamat. Saan ka sabsabanin? Inton sumarunong aldaw, agawid kan. Ipasyarda ka pailang ni Jeremy. Angam ni. Awan pailang aging gaita. Itay payasagsagay sa makitahan dagiti pinting sa. Kaslad da sapsapulan. Isagani, sa dino tayan tay paintings mo nga daka iti ladawan nagpimpinta iti rabaw ti turod. Idinto nga dati may sa abalasang iti baybay. Di tama no? Oh. Katno baybay matla ti makitkitak. Aglulumba higante adaluyon. Sinabwagan nga ro tinakila daluyon. Sika talaga. Sutilin na pailaan. Malagip ko lang ni Rebecca. Naasidagadagos tarik na kankwana. Kahit nasa wen, nasing patakaskin ka. Kasla, nakikita kon. Ngamjak la malagip. No sa dino tinakakita ak kankwana. Pasensyakan. Nudyak na sungbatan adagos ti hawag mo, Rebecca. Kariring ko lang. Saan ka pa yung inawagan? Saan ka malagip? Mabiglaan. Saan ka diya simbra kiti trabaho? Sana kasi marak manipod iti kalman. Nakasakasakit ti ulok. Tapay. Anyan ti sakit mo? Gapo nga ta iti kinapulot iti panawan. Ay, nagpay
paiso, nagputot mo ti panawan. Anadam ti salon mo, Jeremy. Uminom kayo ti adaw-danom. Talaga nga, iyali ka naklaunay, anya. Siyempre ay ayatan ka launay. Paturugan na ti agas at tumarak, Rebecca. Barang nasaya at tontiriknak, inton makariingak. Kunakno saan mo na mapanunot ti agpapukis isagani. Nasa pa ka man na nagdigos. Rumor kayo kanimanan ka ni Mildred. Wen, mama. Ada ka no imbaga ti barkada na napinta sa pagpasyaran. Inaldaw sakit di rumor kayo. Naisarden mo ti panagpintam. Kabayatan nga dapay lang dito ni Mildred, mama. Ipay ko amin na panawin ko kingkwana. Madlaw ko ti kinaliday dagiti matam. No panunutek ajak ton magkita ni Mildred. Natural. Aglidayak. Ket, ti babae nga agparparang iti tagtagainap mo. Kalpasan ti maikatlo agun daway apan nakaitagtagainip ko. Dadyayan tinaodi. Parmatak lang siguro dadyay. Agap-abay tayo isagani. Nakaputput ka pa iti dakulap ko. Ngam ti mangliwang-liwang at taaw ti pampanunutan. Malagip mo dayi pintings ko kadag iti agayin ayat asinabwagan ti higanti adalo yon. Kasla datati kijay. Saan nga kasabali a babae day jay? Mildred, sika lang tayo atak. Awan sa paling inayat ko. Nusan lang nga sika. Amok, amalidayan ka iti madanin a panagin na dayuta. Saan lang asika ti masakitan? Panunutam, akasla apag kanitulaan ti panagin na dayuta. Ururahik ti panagsuplim. Amok nga do ti napipintas a baybay iyaway. Ngam tunggal makakita kay taloyon. Laglagi pa mga dak nga gururay. Itay pa ilang akit kita am day tapintings ko. Uray lag kurut timoging mo. Ngem, napintas ka lata. Dahito ka din di obra maestram sa gani? Oh, apa yan nasa lutsod mo? Uray ka sa ti panang matmat ko. Diyak maawatan no anya ti kayat mo nga ipasumudaag iti dahito a paintings mo. Pusog ko na kuma. Saan mat amaris na labaga? Sigurado ka kadi? Analabaga ti maris ti puso? Iso ti amok. Malaksid iti dayta. Nagado nga urit na. Uray laan nagkatlo ti pan nakapisi na. Naduduk iti saan. Kasta ka di kayat mo asawan? Asino man na makakita iti dayta apinting? May kanay ti bukod na, akay papanan. Anya pa'y dayto'y maris asul. Kasla at pitpiti ka puso. Bye-bye dayta. Mingmingam ana imbag dagiti ulap iti dayta apintings. Awan ti may lang akatao ka dagiti ulap. Kas iti sinan puso. At dagiti urit ajak maawatan. Naidumdum mga agpaiso dahito ya painting mo isagani. Uradyak maawatan ti kayat mo nga ipasimudaag. Napintas. Mama, dahito iti bilang ko nga obra maestra. Kayat mo asawan? Daitan ti maudi a painting mo? Saan ko nga mo? Narigat ang maawatan ti kaipapananday to'y apinting. Kaarig na ti pan nakariribok ko kadag ti agsisimparat at agtagainap ko. Sakbay ng ipintak reta. Isagani? Pinicture ko sakbay ng patulod ko kin Jeremy. Dakkel ka no tinamnama ang mga abak. Ngam, kaslasan ka naragsak? Gapot na sakbay ti pan nakaangay ti art gallery. Isumo ti panagluwas ni Mildred amapan ijihaway. Nasapa pa yung idadatan tayo dito airport. Isagani, Mildred. Nasurok pa'y amay sa nga oras sa flight mo. Makapaginiliw kayo pa'y anaimbag. Ay, Jeremy. Nasakitin ti dakulap ko iti kapipisil mo. Kurang laang na saan nakakayat nga imbatan. Amangan no kaya't naka nga igawid a pumanaw. Awan kayam. Apay ati mo kinakuyog ni Rebecca ang nakipagtulnog kanyak dito'y airport. Kilat ang nagataki ti sakit ni Papa na. Sana makapanaw iti ospital. Tagsang sangit matlatan ni Mamang na. Kaasim man.
Saan mo't anadag santirikrik na ani papang na. Nervyosa lang amin ni mamang na. Mildred, kanayon to, asa lalagi pakin ka. Ang mga nulimon mayulot agpinta. Sayang. Yakon may matangan ti panakiwaragawat ti panangabak ti painting mo. Nairanamot na flight ko. Mabidlan, saan ka diyan ni Rebecca Reche? Ang mga nuagar arapaap ka lang isa gani. Bueno, kahit mo lang nga iliwliwag tiliday mo. Isa gani. Saan ka maglidaya? Panunutom ko ma, nga adaak lang ikisibay mo. Hindi akong makita ti aeropuerto nagkapunta ito aeroplano at lugana. Kasla marigirig nagpaila. Tinabarakan na irot na panangarakot ni Sagani kanyak. Sagbaya pinalubusan na kasimbrag iti departure area. Ay, ayatan ka, Sagani. Tiyak kumakayat nga ginatayuta. Ngam para iti masakbayan ta. Masapol nga ituran til iliw ta. Hello, Jeremy. Isa gani. Sa dinutayan mo, itay kami pa kini Rebecca dito art gallery. Dandani akong makadanon. Nagado kami ti tao dito mall. Makit-kita na kan. Makit-kita na kami kadi. Juan! Nagpintasan ti kadwana. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anak nung iaw-awan kan. Di ka pa lang amin kimuyog kanyak itay. Awan gayam, ni Rebecca. Rebecca ni Isagani. Anasingad agayam ko. Pintasan. Kamaudyanan na. Nagkita tamatlangan, isa gani. Iti lang telepono ti pagsarsaritaan tayo di. Nagururay kami kin ka. Binuybuya mi kin ni Rebecca ti paintings mo. Napintas kun, naidumduma. Itapay lang. Kablaawan da kan, isa gani. Agyaman na. Sapay lang ko ma. Kahit anya ti makunayo ti paintings ko. Tinapod mo na. Awan tinaawatak. Apay nga rin kabkablawan na kon. Talaga nga obra. Uray siya. Jak unay maawatan ti kayat mong ipasimudaan. Uray matla nagkatlo ti pisi ti puso. Ngem, kasla adda mabukbukal ko arupa kadagiti ulap. Adda pamalpalat patam, Jeremy. Uray ni Mildred. Ibilang ng obra maestra da ito paintings ko. Sayang, tasan na naimatangan ti manamnama pa nangabak mo. Agsarsarita kayo pa lang ka ni Rebecca, isa gani. Inakbait iti race room. Nagkatlo. Ngam ti kinapudno na. Saan lang nga madlaw ti maikapat apan nakaukrit ti puso. Kadagiti talo arupa iniilamin na kadagiti ulap iti dayto paintings ko. Tinaamo arupa ni Rebecca ti makitkitak. Anya nga tatikay tasawon dayto Sa narumbang na iti amarikrik na. Addan kayan ayat ko. Ken kayan ayat ni Jeremy tinasingad agayem ko ni Rebecca. Kablaawan ka, isa gani. Nangabak iti umuna agunggo na ti paintings mo. Naragragsak ka kumapay, mama. Noon ay matangan ni Mildred ti panangawat ko iti gunggunak. Saan nakakading ay nawagan? Sangsangpot na pa ilang ihaway. Kailiw na pa iti pamilyana. Siyak to ti umhawag. Inihawid mo mat ti paintings mo. Awan ka di tinanggatang. Ado ti may tagumatang. Ngam, oray kasano kadaklagatan tinjaya da kanyak. Yakin lako da ito Adda kahit ko apang isagutan. Sigurado ani Mildred dayta, anak ko. Nagpitot kayo, mama. Sayang ta sana nagbayag ni Sagani dito syudad. San mat ka na nagpaigamit? Ado siguro tinaskan nga aramida na iji probinsya. Anya ti mako na mitigayam ko.
Nasing patakaskan ka. Guwapo. Kan, na isang sangayon ti kinasirib na. Manmano tinalay nga pintura kaskin ko na, Rebecca. Na idumluma ti kinasidat ti imahinasyon na. Talagang aggayam kayo niya. Kasta na ti panangibidam kan kwa na. Nagasat to ti babae apakasaran na. Kat nagasat na unay ni Mildred. Nagasat akmat kan ka, Jeremy. Gapot amarik na tinaidumduma apanagayat mo kanya. Addak dito sirog ti kayo a pagpimpintak no ka. Ang matantan nawagan ti iti baybay. Siguro, ar-arapaaban na kanya. Mailiwak unayin kan ka. Adadapay kanya. Nga mo ka naragsak kay ti baro alobong mo. Sikatiragsak ko sa gani. Mildred, nalawat ti taawa nagbaytan ta. Ngam di ti puso, intalimang ka, ket kupikupak tinadarisay apamatigta. Anay ulit di ti puso. Kasano nga mo yung adak dito'y mama? Awan kay di kwarto a pagpimpinta am isa gani. Iso nga mo kada kalatan ditoy. Italamanan nga umahig dito'y. Adak ka di napatig nga ibagayo? Apay asinurot dak? Nabatim ti cellphone mo. Agri-ring. Aday mawag ita iti cellphone mo. Wungay. Nabatik ti cellphone ko. Ni Mildred ka di ti mawag? Numero lang ti agparparang iti screen ti cellphone mo. Saan ani Mildred day jay? Kasano nga mo yung adak di ti turod mama? Awan kay di kwarto a pagpimpinta ami sa gani. Iso nga po nga dakalatan ditoy. Italang manan nga umahig dito'y. Ada ka di napatig nga ibagayo kanyak? Apay sinapsapol dak? Nabatim ti cellphone mo. Agri-ring. Aday mawag iti cellphone mo. Gayam, nabatik ti may sa cellphone ko. Ni Mildred ka di ti mawag? Numero lang tinagparang iti screen ti cellphone mo. Saan ani Mildred day jay? Sino nga ta? Diyak malagip no asino ti nakaitidak pa iti numero kidi. Oh. Apayakas la rin magsak ti langam itay nadakamat mo ni Mildred. Tati amom katiso ti imawag. Ha? Ita, insublimanan ti panagkita mi ti baybay. Anya ka di ti pampanunutan. Awan mama, awan. Yan. Malipod na pa ni Mildred di Hawaii. Saan mo matan amayulo ti agpinta? Awan mapanunot kang ipintak mama. Ken... gay mama. Nagawid dayon. Baring umawag man ni mawag. Bueno, siyak to ti umawag. Kinilaat na kiti dayto yung isasangpot mo dito syudad, isa gani. Di na ko mapinakaamuan, ta sinabat kay ti terminal. Iso pa pa kasi nga. Si Kamet, nasingid na nga gayam. Nakasaganak amang isakripisyo ti anyaman abanag. Para lakit dikin ka. Talaga na pudno ka agayem. Kasi nga min, hinawagan na ti may isang advertisement agency di Manila. Wow! Alaan da ka apintor iti kumpanyada? Talaga asikat kan? Uwan gayam. Aday mawag idi anang damag no ilakom ti pintings mo. San kong ilako? Uray pa'y mano ti panggatang da. Talaga napatagting kadaygayan niya. Sigurado nga da pang isagutam. Kat awan sa bali no saan ani Mildred. Apay nga mo mga dapang isagutak. Kasanon no daw ni Rebecca. Nga isagot mo laangan. Anya? Nakigtutak iti dahi asaludsod ni Jeremy kanyak. No amo nala ko ma. Nga maapay nga taan na ibaga na tikas niya. Kan nadlaw ko akmat kutong. Kas lagkab-kabagi kami matan. Sa bakay, sana madlaw ngat sakit na. Mailiwak launayan king ka. Sapay ko ma, tasana ka makasinga. Isagan. Mailiwak matunay kan ka. Papaya ka sa titimag mo. Kas lagang sangit ka. At lang tanggabasi na problema.
Awanan niya man na ito. Basta, kanayon alaglagi pa. Orayan niya di mapaspasama. Ay, at ang kalaunan. Ne, agsangit ka matan. Lumabas nila kuma. Aganos ta. Agkita tanto manan. Nagsarita kami iti telepono kini Rebecca. Mapan ka kano iti Manila. Doa kayon sa laga nagkuyog iti na minsan. Wen, kilat nga min nga danapanan ni Jeremy. Ngam simurot metlang kada kami. Manipod di tinapan ni Amerika ni Jeremy. San kami pa yung nagsalita? San nasungsungbaran di hawak ko? Apa nga ta? Uray ni Mildred. Nabayagan na yak nakasalita. Nya nga dati problema na. San na akayat ngay baga? Yak ba't pinilin? Ni mama. Mama. Apay mama. Anya ti. Ang sakit ni tiyan ko. Ha? Ay, ipan kayo langan ni ti doktor. Barag sumayato matlangan tirik na kinton madamdama. Sino tiyaw awagam itay? Ni Jeremy mama. Ngam saan nakasungsungbatan. Uray ni Mildred. Nabayagan na yak nakasalita. Mariribukon akmatan. Nabayagan na Jack nakasarita ni Jeremy. Ngamgapot ada pa nagtalag ko kankwana. Pabus uyak nagpapasiti pa nagbakasyon na. Kasta ka di. Kwa, nakaumay kami kini mama diti Manila. Tagpa-opera. Adang min timaw da bukol iti tiyan na. Naimbag man ta nasikot yun. Sana kumakayat. Kaya pinilit ko itimbaga ti doktor. Nga mga nagtinag ang malignat ti sakit na. Napigsapay lang ni Nana Barbara iti panagkunag. Malagip ko kayam ni Mildred. Datangaran na. Nabayak mo na jak nakasalita. Allah kay sagani. Delikadon sa matan. Ang mga doon nalipatan na kan. Ha? Naangaw ka mo niya. Ada pa nagtalik ko kingkwana. Mangnamnama katong palan na tinagtulagan mi. Akalpasan ti makatawan. Sumangpot matlang tap nagkasar kami. Sinintar ka laang. Day tama tinapatag isagani. Ti panagtalag iti tunggal maysa. Dagiti agayan aya. Dalinad kayo kano iti sumagmamanong aldaw diti ospital mama. Sungaganos kayo. Naimbag ta nasigod ti panaka-operak. Kano man na sumarungkar ni Rebecca? Diya ka mo? Saan kami bita na nagsarita? Adan tulat na. Magustok akasarsarita ni Rebecca. Nalagaan dirik na kenkwana. No kumasaan akayan ayat ni Jeremy agayam mo. Kano awan ni Mildred. Isuti kayat ko ang makagasat mo. Ni mamamat. Kat no bakit kita kayong agsarsarita no sumarungkar dito yung ospital? Kasla, adda relasyon yo, iti kinapasig yo. Idi damo ang makita ni Rebecca. Narik na ka na si Degan tirik na kinkwana. Paliiwam tabagim. Ang mga no dahi takit titisan yo pag kinaawatan kagayam. Dahi tati santo ang mapasamak, mama. No amula ko man mama. Ngam sa narumang dahi tayo marikliknak. Diyak kahit nga darumswa saan may apag kinaawatan kini Jeremy. Kahit kong isagot kini Rebecca ti pinting. Iso ti pagpayan na. Ni Rebecca ti kapuna. Ana ipintak timpilang kong obra maestra. Ngam, bidtot a panawan ti panagamam mo mi. No kumaimon una kami anagamam mo. Ken saan da anagayan ayat kini Jeremy. Mabalin siguro. Anagrayo akin kwa na. Nagkita kayo gayam kini isagani, Rebecca. Nabayag ka dito sa Manila? Dandari makabulan da. Nagpaagas kami ni Nana Barbara. Nabayad ka no na saan ka nagsarita? Makumi-kumaklaan iti trabaho. Day tama tinako nana. Kasi di ba nagtalag ko kini Jeremy nga ita iti Amerika? Agtalag ka kumamat kini sa gani. Rebecca. Agsangsangit ka kadi, Mildred?
Saan? Sige, adapay aramidak. Bye. Anya na tuyin ang aramida. Diyan ka mo. Numapakaman ni sa gani. Kaslawan to rin ko ang mag-isarita kay Kuana. Jeremy, mailiwakan kan. Grabe ka, naibturang ti sana nangawawag ka niya. Sapay ko ma. Tamaawatan na, Rebecca. Wen, maawatan ka. Uray, tanaragsak kayo mat ginisagani. Oo, apay ka sa ti panangkitam kanya. Ang mga nanya ti pampanunutan, maipanggap ka na kami iti gayam mo. Jeremy, apay ka sa tamatan. Ad-adakim mutong ka. Uray, tagwapo aklat ka. Bagay kumot dito abagi. Saan ka di? Agkab kabagi kami lang kinisagani. Wen takanayon nga agpuyat. Wen gayam, napayag ka no nasandaan nagsarsarita nga gayan ayat. Ang mga nung nakiasawa matan. Anya? Piliyo ka. Ay, sana nasayat day tangaangaw mo, Jeremy. Agyaman at tanaawagan ka matlangan, Mildred. May liwak unahin king ka. Isagani. Agsang sangit ka. Pakawanan ako ba? Anya ti kahit mo asawan eh. Saan ka amawatan kan? Awan na mo kabasol mo. Ata, nakadagdagal. Ladingiti ka dyan nitong paldi ka rin. Tanasawa. Apay nga italang ipudnom kanyak dita. Mas daw nga minimuma. No apay na bayagan, asan ta nagsarita. Kaputay ahiteng ka, kanagtalagaking ka. Nagayatan ka muna isagani. Naruko pa. Nasulisog ang kinihalpon. Anya. At adda ka din nga iso tinayat mo. Iso pinilim, apakiasawaan. Pag nang ni Alfon, nasingpat, nalailukan niya. At adapi natin ni patigbat, ni pamilya, kapti pinigin ni puso. Lukas ta. Awan rumbang apagsangitam. Nakigtutak iti da ito'y anak mo. Ngam awan mabaling ko. Sapay la kumatan ragsak ka iti dinlana. Magagaran ka ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaralo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaralo ngayon kami patangatang. So magmamanon nga aldaw mapalpaliw ko. Ad-adamat na dito'y turod ti ayan mo. Ngam, saan ka mat ngagpimpinta? Mama, Saan mo ka ni anadlaw ti asidag ko kan ka? Di mo may sina ti panagkita mi ti tao. hindi ka pampanaw ni Mildred. Pugpugtuak no sa dino apasat ti Hawaii. Ket, tinalawa ataw. Tinamagsina kada kami, Mama. Kaslada kayat mo asawan iti dayta isagani. Santon ngagsubli, Mildred. Napukaw kan. Ada ka din sa bali, akayan ayat na. Nakiasawan. Saan na atinungpal tinagtulagan yo? Ay hatek ni Mildred, Mama. Nasaktanak lang na. Kasla, mapispisi ti pusok. Mawatak ti marikrik nan. Kasla agasawa kayo din ka ni Mildred. Kitam lang agpaiso ti gasat. No kasta. Saan ko akagura? Karbengan natin mang sapol itinasaysaya at ngam siya. Lumaban nila ko ba?
Diyak kaya nababo ni sa gani anak kay asawa ko. Diyak kaya na pangnamnamahan. Dandanitan ni Alpon. Sapay ko ba? Saan na amadlawan nagsagsangita? Uray kas kasano. Diyak kaya na masakitan. Hello, Isagani. Oh, Jeremy. Saan nakadimot lang ang makasinga? Sa anak pa arimor dito kwarto. Nakaidak pa lang. Itay pa yan nakasangog it canvas. Yung awan ti amog ngay pinta. At adak ka la problema. Anya ka di Jay. Nakasagana ka dumngag. Asino pa iti agsinarana inusan adataan na singid nga gayam. Kumusta kayo gayaman kini Mildred? Dahil tatinarag sa na problema. Awanan ni Mildred. Nakiasawan Jeremy. Saan na anatong pal tinagtulagan nyo? Makipagreknaak. Saan ka amaawanan itinamnama? Amok nga ada na ikari aparakin ka. Mabsog kan sama ta namang kita kanyak, Jeremy. Rebecca, nakapinpintas ka. Sa anak ama uma, amang buybuyakin ka. Numabalin la ko ma. Akanayon nga adda ka iti abay ko. Kat saan kan ama pukaw, iti imatang ko. Kat no itaman lang nga kita ta. No di ka awagan, saan nagsapay na malagip? Pasensya kan. Kagap-gapok la iti doktor idilawas na. Ha? Apay nga italangi bagam kanyak. Diyak kaya't amadanagan ka, Rebecca. Empatigmaan ti doktor. Akasapulan ng agbakasyonak pailaang. Kat planok ti agawid iti probinsya. Sa bagay, naimbag iti ta presko ti hangin. Kaya't ko akakuyog ka, Rebecca. Numabalin. Agbakasyon ka iti trabaho. Adda kayo matlagayam kan Rebecca iti sango ti balaymi. Imawag ka pa ilang mit. Kaya't nakalangas sa tilin ti gayem mo, Isagani. Anya ti makunam kini Isagani, Rebecca? Ha? Saan na matala nga ti broken hearted? Anya? Broken hearted? Anya ti kahit asawa ni Jeremy, Isagani. Puno timbaga ni Jeremy. Awan kami kini Mildred. Nakiasawan. Makapagreknaat. Ngam, di mo't nagkinaray kayo. Amo mo tanti ka re. Kaaduan na saan ang matungtungpan. Si Kamot, Jeremy, imbis ang makipagrekna kay tigayam mo, so tilampay lang. Kaya't ko lang aray awan. Makita mo't tilangan na Isagani. Malmalday. Awan mo't maramidak. No di mangawat iti kinapod no. Mabit lang. Nakasaritak ni Mildred iti telepono. Kaslawan malagip ko na ibagana nga ta sa bani akaayan-ayat na ijaway. Siyempre, nung naibaganakin ka, sika kumatiam muna anak amo. Ninana Barbaragayam. Ada tilikot ti balay, Jeremy. Rebecca, mabalin na panawan ka pa ilang dito'y balay da Isagani. Adalang papanan mi. Nakaragrag sa kay ti nagsasarita tayo kada Rebecca iti balay. Itatadatan dito igiti baybay. San ka magtan na matimtimag? Isagani, nalawa unay ti tao. Awan talaga nalawa. Narigat abalasiwan. Akas iti kinarigat ti agpakada. Ne, si kamot tanti nakasirseryoso, Jeremy. Ada kaya't ko adamagan kin ka, Isagani. Kalpasan anak e asawa ni Mildred. Awan ka din ti plano mga agayat pa'y. Saan ka kumapaibalod iti napalabas mo, Isagani? Ado tinapinpinta sa gundaway para kin ka. Na ikari asaan kayo ang nagkatuluyan kini Mildred. Taadda na ikari aparakin ka. Rinik na launay ni Isagani ti panagsinada ka ni Mildred. Aging gaita, saan na pa'y amay pasnag ti agpinta?
Ngam itay nagsarita kami. Saan matamadlaw analiday ni Isagani? Saan na lang ata kayat ngay padlaw? Anyamat nga mina ni Mildred. Awagak tuman kit de. Barang kayat nakakasarita. Uray pa'y nga takasaritam. Awanan ti mabalin tayo. Unmat kit di ngagpay so nana. Ang mga no. Saan nakpay kit di akaya tagayam. Saan mat nga ta? Awan mati basol mo ka ni Mildred? Malaksid no mabain. Gapo iti inaramid na ka ni Isagani. Apay, anakarik na kiti panagayat kini Rebecca. Kaayan-ayat lang rodan din na singadagayam ko. Sana rumang da ito ay marikrik na ka. Oh, naunag man ang tipampanunod Isagani. Mama, Saan ka kadipay na kailiw-liwang? saan yun ang ipalpalakip dita? Adan bukod na biyag. Inaklon kon asaan kami anay karit itong kalmaysa. No saan ko man nagbalin anarukop? Mama, ada pagkapsutan tunggal tao. Naimbaglakit din ta nagbakasyon dagiti agayan ayat. Uray kaskasan o, adam ang liwliwakan ka. Diyak nga ron naman ngagbakasyon man ni Jeremy. Ken, kinakuyog na ba'y ti kain ahit. Baso ko ti amin. Yung apay sana mamati ni Alpon kaniya. Ni Rebecca, awawagan na. Hello? Mildred, agyaman na kasi nung batang tiyawag ko. Kimuyog ako ni Jeremy ang nagbakasyon dito lugar yun. Nasaya at launay kaya. Amok, anak kasarita na kayo ni Sagani. Inawagan ka, tas may sagayam. Agyaman na, saan na kausigan? Basol ko ti amin, Rebecca. Apay nagsangit ka. Saan ka di rumbangan naragsak ka? Makanaya namang nagbuti pa nagsaibag ko, Rebecca. Awan sa mali makatulong pa niya. Kahit sapay ko, ma. Sana makatanan kini Isagani tayo tayo pa nagsarita ta. Awan mo't ladar aramidag. Di may kakumalangan dito balay. At dala ko nga kahit kung akin tawin kin ka Isagani. Mabaling ipashare mo ni Rebecca. Anya? Tapay. At ang amin na pataga pa na. Kasi mo't tumabati dito'y balay ngagmay maysa. Kaya't ko nakalalagip ti pa nagbakasyon na dito'y lugar tayo. Sige. Saan ka madlang agsilos? Apay, kursunadam ni Rebecca. At napanggap mo ang mga agaw kanya. Ay, awan. Sika talaga. Aggayam ta. Pagkanak ko ma. Sige. No, day talaan. Awan problema. Talaga na pimpintas na playa dagiti baybayo dito Ilocos, si Sagani. Naimbaglangan tayong kuyog nak ni Jeremy iti pa nagbakasyon na. Rebecca, awan ka di pa'y panggap yung ngagkasal kini Jeremy? Anya ka din dayta salsaludsudom kanya kay Sagani. Saan mi pa nagsarsaritaan dayta? Naragsak kami iti ayan-ayat mi. Uray da kami kin Mildred. Di san pa'y anapan yaway. Awan di san mi anak kinaawatan. Nasingad kayo kanong aggayam kini Mildred. Sakbean nagayan ayat kayo. Malaglagit mo kadipay? Gaga ngayon malagip ko. Sa nakas Karina ang malipatan. Ay ayatam kadipay laan? Day tatityak masumpatan. Ngamrobang kadipay nga ayatak. Ada nasawa na. Ay, Rebecca, agmerinda tapay. Nagadungaminan abinalon mo. Doa talamat. Ang kayat ko dagiti prutas. Agran nagka iti makmakan iti probinsya. Naimbag ta nagbakasyon kayo. Awan ka diti na ibagbaga ni Jeremy. Apay, anya da dyan. Imbalakad ti doktor na ngagbakasyon pa laang diti probinsya. Tapno makalang ab iti presko hangin. Adda ka di sakit ni Jeremy. Kasapulan na lang nga ginana.
Nabambanog nga tao na iti trabaho na. Sa amumatan. Naisam iti sports ni Jeremy. Nautot na kiti sugat ko agapuan at ti panangkabkabil maninihal po ka. Ang nasasampay dito puso. Ang babawi ang launa iti panagkasawag kiti Alpon. Awan sinpina ti kinambisyosa. Katlinipan ko tinagkinarihan mi kinisagani. Di tingatan tinusak. Kano magpatingan ito yung panagsagsagbak. Lumok mo hagaklakit din no kanayon ang mga anak dito'y balayo na Barbara. At kakaimas dagiti paspasango yung kanyak. Basa pula sa nga ilyanda ka malasang ko. Kababain ka ni Jeremy. Wan nga ron. Ipagpabalay ko latan tadinak masango ni Jeremy. Insukat nagsamot tan. Ay, nasingpat ti kayim ko. Oh, datoy. Ramanam datoy linuto ka sweet and sour. Dahito ti paborito ka putahe. Ramanak man nga agpaiso. Data. Naimas. Nalaing kagayam nga agluto ay sagani. Dahito ti pangatiwam kin ni Jeremy. Ita na sarding ko ti panagpintak. Adda panawin ko nga agluto kadagiti paborito ka putahe. Kunaknusan na kun amalagit pa'y Jeremy. O di ka pa ilang dimtang itay. Intulod na kuman ni sagani. Awan mo't problema no itulod na kan isagani. Binilin ko mat asaan nakaabaybayan. Kasta unay nga rod apan nga si kaso na kanya. Naragsak ka kadimot laang iti panagpasyaryo kin isagani. Juan, naragsak ka kasarsarita. San amadlawan na liday, gapoy ti panakiasawa ni Mildred. Apay kumangamin adadaalan na ti panawon na iti daya a babae. Nukas pangarigan laang, di mo nga takabaalang nga ibaw ing tiriknam kin isagani. Jeremy, Nakigtot ka itim bagak ah. siga, no niya laditan ti ang angaw mo. Hangam na awan ka kumakat. Agaram ni isagani. O niya. Siga lagit din ti may mayat. Si kantong mat ngamin. No niya laditan ti ang angaw mo kanya, Jeremy. Law ko naragsak ti panagsarsarita yo ka ni Rebecca. Nakadagdagkat ka pa'y kankwa na. Amangan no niya ti pagtungpalan ti kinasingad yo. Mama, saan kay kumangag panunot iti sa bali? Napintas ni Rebecca. Nasingpat. Madlaw ko anak si dagtirik na anakan ka. Masapol nga ramidin tayo amin nakabalaan tayo. Ang naragsak ti panagbakasyon na kan Jeremy, mama. Basta tilaglagi pam. Panunutam ko mati panaggayam yo ka ni Jeremy. Sige, mama. Panawan ka pa'y nga ron. Wan, mama. Ngamoy la ko, ma. Ngam sa narumbang na ito'y amarikrik na. Ha? Ni Mildred. Umawawag. Apay nga tanginawakan na. Hello, Mildred? Isagani, pagawanin na ko pa. Basol ko na yamin. Napakawan kan. Libatin tan tinapasamak. Ang bababawi Nagpintutang itinagbali na panggandang ko. Naranggas ni Alfon kaniya. Apay. Anya ti sanyo apagin kinawatan. Adda ka di pa kay naiga? Amo na ti may panggapkan ka. At tapon na si kapay lang na ayata. Banag asa na rumbang, Mildred. Pasi kapitot ni makikita na kanyang isagani. Pasit lang aba na gani ni pagkinawatan. Tangran na kon.
Makipagrik na kiti panagsagsaga pa mo iti din na ti asawa. Ngam ituloy mo nga iparik na ti panangipatig mo kingkwana. Sabay ko na. Tagbalbali mo't lang. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Nasaysayaan lang kumana siya tinawagan ni Sagani. Nagbalinak lang nga nakapimpiman iti imatang na. Sanak siguro ngayayatan. Numabalin lang ko mga diborsyo ni Alfon. Tapno na kami matlang nagkatuluyan. Pinangtaanak ni Alfon. Inungtanak na kitinadakal ko. Isuda pa ikiti din nagpalag kanyak. Ganyak magkisinsina kini Alfon. Sandak man lang nga mga sakit. Jak lakit din nagpindot iti nagdengga ni Sagani. Ni Mildred ti kinasarita iti cellphone mo saan ka di? Wan mama. Naranggas ka no ti asawa na. Kanayon na adangran. Kasimot ni Mildred. Di mo ibaga malunag tirik nam kan kwa na. Orekas ka sa no. Nagbalin ang napatig ni Mildred kanyak, mama. No dangdangran ti asawa na. Apay nga ano sa makidan na pailaan. Mabalin naman ti makisina. Idiborsyo na. Mabalin niyo ti agsinublihan. Mama, Anya ti aramidam no kas pangarigan. saan ko amasungmbatan dahi ta sa lutsod yung kanyak? Gapo ka di ka ni Rebecca? Mama, sumburi ka ko ni ti kwartok. Rabin, maturog ka. Mabalin mat nga agpaysong agsinublan da Sagani ken Mildred. No, idiborsyo na ti asawa na, Nana Barbara. Tiningiting ko tirik na ni Sagani, Rebecca. Ngam, kaslasaan mo tan nga interesado. Ang mga nadamatan sa baling ipitpitik ti puso na. Jaklam mo. Ngam na makita na ni Mildred. Saan to nga pangagsubli ti karirik nana? Wan gayam, ni Jeremy. Nasa parimwar nana. Diyaka mo na niya tes asikaswan na. Amangan no saan pa yan adlaw ni Sagani ti kandam. Mabit lang agtuktukak iti kwarto na. Ala, amangan na makasingakan ko na, Nana Barbara. Saan abali? Tada kayo mata kasarsarita? Una ka manood na napanam. Nasapa ka kanong matarimor. Mabit lang ang nalpas ko. Ada ka di pa lang ni Rebecca di balayo. Wan ngam nagkuyog dakin mama. Napanday di talon. Napanda nakipagbura si tinatag. Nasingad din sa una yung kininana Barbara. Jeremy. Ada na ibaga ni Rebecca no apay nagbakasyon ka diti lugar mi. Ada ka din nadagsan na sakit ma? Langak ka di ti ada na dagsan ang sakit na, Isagani. Kasapulak lang ti inana. Madlaw ko ngamin anal siyawat langam. Malagip ko idubing tapay. Managsakit ka. Talaga nakapsot si resistensya. Ngam awan na dagsan ang sakit ko. Dagito'y tulakit diti ka ililiw ko dito'y probensya. Inton makasubli kamen kini Rebecca iti Manila. Kaano ka diti panagsubliyo? Jakman amo kini Jeremy, Sagani. Kaslawan mo tan panggap na agsubli di syudad. Katsi ka Rebecca. Nukas pangarigan. Saan mo ka di akayat ti agnaad dito'y probensya? Tsaka mo? Narwam iti biyagi di syudad. Mabalin bakasyon lang dito probinsya. Saan ka di ano ibaga ni Jeremy kan ka, Sagani? Ijemin ka naman nagubingat. Angam di makala ki di syudad. Itala nga mamuag na ita. Kasano, di ka mat nga minagdamdamag. Ay, agsarsarita kayo pa lang ni Rebecca ay Sagani. Adda nakita nga karkarem nga umang.
Inakman kiti agpidot. Jeremy. Nakasakit ti ulo. Jakon kabalan. Matayak lakuman. Diyos ko. Apay asyak pailaang ti kinaptanda ito'y asagi. Tiyak kaya amalidayan ni Rebecca. Intuntumtang ti panawan. Tiagas ko. Ang mga namakadlaw da isagani kan Rebecca. Diyak mo. No aging ka iti kaano. Na may limit ko iti kayan ayat ko ti sagsagabaak asaki. Nabati ni Isagani ti cellphone na. Iso asyak ti nakasungbat iti awag mo, Mildred. Napanan ka din ni Sagani, Nana Barbara. Napan na nagpipiknik ka na Jeremy kan Rebecca. Saan na ka diyan ay bagaday taidikan ka? Saan man, Nana? Nana, kagurat ka di? Balasang ko. Noon nga man tinapasama kay tinapalabas. Lipate mon. Kat, kumusta kayon iti asawam? Ada iti ospital ni Alfon, Nana. Nadisgrasya ka po iti panakabartag na. Sumublatak tong agbantayin ton bigat. Rabi imiita dito Hawaii. Ala, kat bareng day ti pagnakman nan. Sige, Nana. Maturog akon. Sige, iha. Bye. Ti pagimbagan na kiti ka ni Mildred. Sana nakalipat. Narigat mat no goraak iti saan da pa nagkatuluyan ka ni Isagani. Uy, Jeremy, ingid ang matatagosan dita sofa. Nabnabsog ka pa lang, hindi pa nagpiknik tayo. Nabanugak ngamin. Nagano ngamin ti nagpiknikan tayo. Nasakit ti ulok. Ay, nagpudot mo't ngamin ija-igid ti baybay. Enjoy, saan ka di? Tinasaya at umay ka. Ilutak taulom, tapno mabang aran ka. Ijay ko mapailang cottage nga pailot ko ti ulok. Amangan no agsilos ni Isagani. Agselos ko nam, Jeremy? Apay ko mga agselos. Agsilos kun kunak ngaminan. Umapal kunak kuma. Okay. Nasakit ka di pa ilang tiulong? Saanan? Kasapulak ti inana. Sumrug ako iti kwarto. Yak nadlawan na ibatik ti silpon ko amay sama, ma'am. Naragsak ba't ngamin di pa nagsasarita mi kada Jeremy kan Rebecca? Imawag ni Mildred. Kapilitan na sinong batak. Apay nga awag pailaay. Numadokta lang ti asawa na. Kabilin ng tumanin. Sadista ka na imong ti asawa na. Na ospital ka no ti asawa na. Nadisgrasya ga po iti pan nakabartek na. Kat, kumusta nga rin ti pa nagsarita yo? Nasaya at mat. Ti maawatak ni Mildred. Oray saan kayo ang nagkatuluyan. Kaya't na nasaya at lat na ti panakilangan ko kan kuana. Wen, saan tayo nga gimulay ti gura kang kuana? Ken, lipatin tayong tinapasamak, itinapalabas. Naispalan ni Alfon, Rebecca. Nakapsot pa ilaan. Doon ti sugat na. Kas kumaita, maturog pa nan. Sayang, tanabati ni Sagani ti cellphone na. Nakasaritam ko ma. Nasaya at ba't ang nakasaritak ni Nana Barbara. Diyak kaya't ang makagura kanya. Gapo iti bindot ang naaramitak. Kumusta ti pa nagpiknik yo? Naragsan. Di Sagani ti masansan akakuyog kong hagpasyan. Anya? Apa ni Jeremy? Ay, ado ka no ti asikaswan na kabayatan ti kadami ti probinsya. Mailiw akong dita lugar tayo. Sa anak mo't na makabakasyon. Adan to na tagod daway. Angam na saysayat ko nga no makapasyar ka dito tapno makapagkikita tayo.
Sige nga Rodan, Rebecca. Bye. Ay, rumbang kating akselo sa ka. Agayan ayat na Jeremy ken Rebecca. Kan adan asawa. Nasayaat man ta nakapanunot ka man na pinta. Makasinga aksamat. Sana bali, awan problema. Hindi kayong Jeremy. Adamanan na panan na. Di na kunay masangsang. Agpaspasog nutak tayo no tadtuman. Naimbaglangan ha. Tada kayo kininana Barbara kasarsarita. Di, agpasyar tayo, ijay turod inton madamdama. Napudot pa ilang. Uy, adapay lagayam dito ang paintings mo. Ha? Talaga saan mo akayat nga ilakan niya? Isagot mo nga tako makin ni Mildred. Uray iti agayan ayat kami pa ilang. Awan planok ng sagot dahito king kuana. Sikat-ikat ko pangisagutan iti daytoy. Apay asyak, isa gani. Mariknak ngagkapsutak manan. Ngam, masapula makasaritak ni Mildred. At dayta, agringan ti cellphone na. Sapay ko matasong batan na. Hello, Jeremy? Apay niya nawagan, nak. Anya ti ibagam? Kumusta ti asawam? Adapay lang iti ospital. Grabe ti pa nakadisgrasya na. Nagado asugat na. Apay ka di? Nadamag ko akayat mo kanong i-divorce. Kalpasan na, agsubli ka dito'y Pilipinas. Tapno, da kayo matlaan kini isagani ti agkatuluyan. Ha? Kalpasan ti pa nakadisgrasya ti asawam. Ituloy mo ka di pailaang ti panggap mo. Diyak maawatan. No apay adamdamagom na ita kanya. Amom anasingag kaming agayam kini isagani. Wen, Jeremy. Amok. Saan na nanaskan nga ibagampay na ita kanya? Masiknanak launay itigayam ko. Nasaktanak idinaamwak anak ikasarkan. Awan ti sabali at tarigagayak nusan at ipakaragsakan na. Anya talaga ti kayat mo nga ibaga? Saan mo kuman ariribukan ni isagani? Palubusan mo nga agragsak iti sidong. Ti sabali a babae. No, anya ti pagragsakan na. At saan ko apawilan? Pangasi. Saan mo kumangat at naariribukan ti panunod ko? Ti hulok. Jeremy! Anya ti mapaspasamagan ka? Nakasaksakit ti hulok. Yakon kabaalan. Matayak lakuman. Itay pa nga data dito eh. Saan ka matimtimak? Kasla sa anak pala nga mamati sa gani. Apay asyak ti kayat mo pangisagutan iti paintings. Rebecca, pakawan na ko ma. Apay, Yak mo tamo, no kasano ang mapakawanak ni Jeremy. kasta una pa nagtimpayog. Saan ko marumbang na ito eh? Gaputa kayan ayat na kanigayam ko. Nung di ako may limod na iti marikrik na. Agayatak king ka, Rebecca. Rebecca, isa gani. Oh, ni mama, agdardar sa ngagturong dito eh. Rebecca, masapol nga agawid ka ni Jeremy. Nana Barbara? Apay, anya tinapasama ki ni Jeremy. Uwan nga agbayso, mama. Imay ni Mang Paeng nga ulitag na. Intaray da kano iti ospital. Tapay ka no. Nangag kano ni Mang Paeng ti panagas-asog ni Jeremy iti kwarto na. Idi mapadakitaan. Awan puot na. Kan kasla saanan nga umangangas. Saan? Umaykan, Rebecca. Itulod kayo ospital. Kahit ko amamuan no anya at talaga tinapasama kitigayam ko. Diyak maulpot tirignak. Ay tagpailang ni Sagani. Ngamit agdama ka sa saad ni Alford. Makonsensya. Ngamit agdataak akariribukak. Apay akas jay timbangan ni Jeremy kanya. Sa itayan. Ilaat ang agasok. Saan na naidip ti cellphone na. Kat nangag ko. Ang agas asog. Jeremy,
Masyan ka kumakasyak. Agringkan. Anya nga tangag pa iso tinapasama keng kuana. Kung na dagiti doktor anang taming keng kuana. Adalan da kanupay, di ka sasad na. Ngam ka sa nuno sana makapo. Saan mo kuma panunutin na ita, Rebecca? Awan ka hem. Anya ka di tinadnadlaw mo keng kuana. Awan ka di tinaibagbagana keng kano niya ti sakit na. Awan mo tinaibagbagan. Nadlay ko wala nga masansan nga galan na di pa nagsakit yung ulo na. Oh, makaputi ni Jeremy. Ay, Diyos ko. Agyawalag. Isagani. Rebecca. Agyamang kami tinakapot kan, Jeremy. Anya tinapasama keng ka. Sarantak apakadanagan. Naipod nam ka din. Di ka na kayat mo. Ni Rebecca. Isagan. Jeremy, Jeremy, apay ka di aday dati damdamagam. Marina. Sana nga kaya. Pagkawanan na. No'y tala. Ipod na kinakada ito Rebecca. Taladdantaning tibiyag ko. At dasakit ko ang kanser. Idiota. Saan? Jeremy. Saan napod na dahi Jeremy? Saan ka matay? Ayayatan ka launay. Sa guyap-guyap. Saan ka nga kinam, Jeremy? Saan? Diyan kayo na panawan nag. Palubusan na ko mga ginaan. Nabanog ako. Diakon kabaalan. Tisa. Amarigrid na. Jeremy! Apay nga ito lang ay pudnam na ito kanya. Rebecca, sumartang ka ng sangit. Madudog mo tirig na ka. Ang-asim, Jeremy. Ang-asim. Dayta, natulog lang ni Jeremy. Sumartang ka. Masapol nga kinana. Agkararagta si Papasnak. Sapay lakbata may spalmot lang kagayam ko. Iti sakit na. Di ako natupulan tiriknak, Mama. Naipodnok tiriknak kini Rebecca. Saan ka kadiya makonsensya? Kinundawayam ti panagtalat ni Rebecca kan ka. Kaayan ayat ti nasingad agayim mo. Kan nairanrana pa nga. Mama, nasaktanak launay iti sana panang tungpal ni Mildred iti Karina. Kat nakiasawa iti sa bari. Ngam, sa anak nagsangit. Ngam, iti tadya kong taway. Yak malaptan, triknak. Makasangit ak iti pandakamok. Ama bilang ti aldaw, apa nagbiag ti kayam ko. Uray siyak. Makasangit haki sa gani. Apay ani Jeremy pa'y ti kinaptan tinadagsan na sakit. Nakasaksakit. Nasakit. Timawanan iti kain ayat. Ngam nasasaam, timawanan iti nasingad agayam. Jeremy. At ako mapsot. Ibagi. Makakit-kita ka nagatiluam, Rebecca. Sana kumaasangitan. Kaya't mo ka di. Apo mo sayak alumtaang tikararwak. Ang-asim. Saan ka kumangagsuy ti kasta? Ay ayatan ka launay. Dagdagal pahingam iti bagi. Di pa nakayat ko ka, Rebecca. Ngam, naikari asaan asya. Di magtatagkin ka iti altar. Adadama na doktor. Nakita kasta na ibabagam. Dumag ka kanya. Iti ipay lang. Anadlaw ko.
Nakanisagan. Nakasano. Panang ipatag na kini Mildred. Amok nga at tapay nga ipatag na ka. Nangagkuti pa nagasog ni Jeremy. Iti day pa nagsarita mi iti telepono na na Barbara. Gayam? Ada kinid daw na kanyak nana. Ornong sa kano ti parikot mi kini Alphon. Diyak kano panunutan ti makisinakan ko ana. Ipaay ko kanon ti waya-waya ni isagani nga gayat iti sa bali a babae. Anya? Diyak impagarup. Akin daw gayam tinandanin pumusay tinasig patatawa amin pinsaan na nalipatik ni isagani. Natalok nga gayat ni Jeremy. Kaya't nasakpay ang pumusay. Kaya't nangagragsak ti kaayan ayat na iti sa bali a lalaki. Kaya't yung sawan ni Rebecca. Ni Rebecca. Kulak no saan ko nakabaalan. Napigsak pa'y lagayang. Nalabit ang maudin daytoy. Ngayay ko ditoy. Naisang sangayin ka unaya kayam. Jeremy, Isagani. lalakyak. Kebjak balap dan ti panagarubos ti luwak. Napatag ka unay kanya. Idi marignak asana ko nagbayag. Kinitaw ko kini Rebecca. Akaaduan na nagbakasyon. Gapot kayat ko nga ginasidag kayo. Wala. Mawat ang damin. Pakawanan ako ma. Awan ti basol mo. Karabangan nyo kay ni Rebecca ti agragsak. Nupay, jakton maimatangan. Si isa makto iti pan nakauyos ti maudi nga angas ko. Kaputam mo nga agragsak to ni Rebecca. Iti sidong mo. Dandanin saan akinabaalan ti bagik. Ti nagbiyahe dito'y Manila. Binaybayan ko man iti dadakkel ko. Mapugsak ti hangs ko iti probensya. Agpada kami amang ipatpatag unay kan ka, Jeremy. Kaya't ni nga agbiag ka pa itinapaot. Kaya't ni mamang mo, napaagasan na ka iti Amerika. Nagapsutak lao na yan, Rebecca. Yakon kabaalan pa eh. Jeremy, kaya't ko lumaban ka. Para kanya. Masyan ka kumakanyak. Matukan naklaunay. Kaya't kunti aginanapay. Saan nakatingayo yatan? Ay ayatan ka unay. Ngam, naikariya saan tang agkagasa. Nalpasan. Nakapagsarita kami ginisagani. Pangasim. Saan ko mga ipalikas na ita? Iulok. Nasakit launay. Jakon kabalan pa eh. Jeremy! Jeremy! Nurse! Doktor! Kunti matay. Jeremy! Diyos ko. Iawat kunti kararawak ka na kayo. Sige, harap ko po na, Jeremy. Harap ko po na. Diyos ko. Kastunay na pa nagkalimtusan ni Jeremy. Malikata lang po na yan. Amang ano saan mo na maabutan na si bibiyag ni Jeremy. Kasta unay asangit ni Rebecca itay nagsarita kami iti telepono nga agrigrigat ti gayom mo. Naimbaga. Tasa na siyak di nakasalita na. Amang nadyak na lapdan na kitiluwa ka. Nukas pangarigan lang. Awagan nakto. Awagan nakto. Ta sumaruno ak ije syudad. Wan mama. Maalakit din anak ko. Ay, imay nagbakasyon ni Jeremy.
Mabilbilang ba't gaya man ti aldaw ang panagbiag na. Dayawag ti kinatangkan tinakam na. Saan nang impadlaw nga nadagsa na sakit na. Idi gayam nagpakata, nagbakasyon yi Amerika. Napan gayam nagpaakas. Ngam, tinaningan ng dagiti doktor ti biag na. Saan mo na nakamakampay ni Jeremy sa gani? Pinanawan na tayon. Dadya gayam ang tinaudi. Napan nagsarita may di gayam ko. Diyos, tumuyukin ka, Jeremy. Sabay ko ma. Tagi na nati kararuam, itinagkaisa ang biyak. Nagsam. Namalagip ko dagiti nakaragrag sa kakanitumi. Tatama tutog tirik. Nasingpat. Man nakawat ni Jeremy. Sayang ama po ka ti may sa agayam. Akasikin ko na, Rebecca. Naku na ni mami na. At ka no nasukainan daan surat iti pandag tipungan na. Sakay sa surat ti agbay ka data. Kasaritak ni mami na. Kandagiti kakapsan na. Tuan niya ti plano da sakpay. Nga awagak ni mama. Kalkalpas mila nga nagsarita ka ni Isagani ti telepono. Awanan ni Jeremy. Saan nagaya man analasan ti sakit na? Kasta unay kanwa sangit ni Rebecca. Anak ay imatang iti panagrigrigat ni Jeremy sakbay apimbusay. Kasi man, naawanan iti napudno amang ipatpatag. Kanya, oray iti maudi nga angas ni Jeremy. Nagtalinaan ti napudno nga ayan-ayat da. Sana na matuloy ti panagluwas ko ama pa ni Manila. Yawid na kano ti bangkay ni Jeremy. Kinid daw na. Asakbay ang nagsatan adito'y probinsya amay tabon. Maudin ton arabi ni Jeremy. Kasadyak palang mamati amay san abangkay. Tinasingad agayam ko. At agayam pagpatinggan ti amin akinaragsak. Oh, gayam. Diyak pa'y nabasa ti surat ni Jeremy kanyak. Oh, reka. Dati bulsak. Dear Isagani. Malaksid kini Rebecca. Ganti pamilya. Sika tigapatkan at tao iti biyag ko. Isagani. Awan pang isukatak iti nasingad a panagayam ta. Uray kumakayat ko anapapaot pa iti panaglangan ta. Nalabit, tayo iti tinaikari agasat ko. Umis-isa magtunggal malagip ko, ti panakadlaw ko, ti panagustong kini Rebecca. Oh, Saan ka nagbidot, Isagani? Tarigagayak, tiragsakyo. oh, Jeremy. Awan ton ti masaraka kakasking ka. Agtalinag kanto di pusok kas na isang sangayan agayam. Jeremy, ay hayatan ikaw na. Saan ka to malipatan? Agtalinat ka to dito'y pusok. Rebecca. Makipagrik na ka. Agyaman aklaw na isa gani. Saan nakabinaybayan kabayatan ti panagladladingit ko iti papusay ni Jeremy. Agawit na yun. Itay pa'y anak kapano ti pamilya ni Jeremy. Kasla makadugto doon. Kaya't ko nga ipapasapuy-puyaan kita namna. Dito yan ti mahudi. At malitag. Agyaman akmanan ni Sakay. Maudi. Anya ti kahit mga asawa na. Tapno na damdara sa makan ipatak. Kaya't ko ti agawad iti lugar medyo Mindanao. Ang mga noy dito nga agtrabaho. O madayo ka. Isa gani. Nagbalin ka matapas sa titipiyag ko. Kanayo nagtuwa sila lagipkan ka.
Narabihanak mo na nakisarsarita iti pamilya, Daddy Jeremy, Mama. Si Mangpud na ka na iti parbangon. Nagbakasyon na. Tapno ilagip dati makatawanan nga ipupusay, Daddy Gayem ko. Kitam lang agpaiso. Saan naman minano ti panaglabas ti Aldaw. May sa atawan kaya man nga awan iti biyag tayo Daddy Jeremy. Nasdaw da. Tanadalos ka na pinturan ti tanam da, winupansyon na. Diyak namin pinaybayan ti tanam ti Gayem ko. Uray pimusa yan ti Gayem mo, isagani. Wan, Mama. Tunggal sa rungkarak ti tanam na. Kasarsaritak. Akaslakas ang sangok. Malagip ko Gayam. Saan nga tang agawid ni Rebecca? Dahil tatiya ka mo. Saan kumatin na dinamag? Manipod na pa ni Mindanao. Awanan damag ko kinkwana. May san atawan ti limabas. Nakailiw-liwag matngatan. Narigat ang malipatan ti patpatgan. Unay, Mama. Kasla ka ni Mildred? Saan ko na nalaglagip ni Mildred? Namimpinsanan alinipat ko. Gapuday ta. Iti panagayat ko kay ni Rebecca. Kunak no sandak mabigdigitayan, Nana Barbara. Kumusta kayon? Ay, nasayat la tamat balasang ko. Nasayat man ta nakabakasyon ka. Idi kumapay nga agbakasyonak. Masaksakit dagiti dadakkel ko. At masapo la makita kita. Naimbak ka pinalubusan nak ni Alfon. Kakuyog mo ka di asim Mangpud? Saan, Nana? Ni isa ka ni Gayam? Nagluwas idi ka ni katlong Aldaw. Amang ano nakadano na ni Jade Davao ang lugar da Rebecca. Anya? At Gayam iti Davao ni Rebecca. Danda ni makatawan na ni Jay. Manipod pimusay day di Jeremy. Nagawid iti lugar dagiti dadakkel na. Kasta Gaya. O sige pa'y balasang ko. Panawan ka pa'y. Kamaudyanan na. Nagkita damat langan, Rebecca. At dapi mintas ka. Isa gani eh. Diyak mam naman dito eh. Sabay la kumata na kailuliwag kan. Tapno ulitak ng epeksa ti panagat ko king ka. Ken, makait kadang kamatan. Saan mo gaya manulipatan ti karim kini Jeremy? Saan lang agapoy ti karik king kuana, ti kadak. Iti payagayan na kayo. Rimusingin da ito ay apanagayat ko king ka. Adda pa laang da ito ya paintings. Taptapukan pa'y kitin. Dandanin agsubli ni Mildred iti Hawaii. Awan patlangan ni sagani. Anya nga tatip binarag ti panagpasyar na ka ni Rebecca. Mailiwak matan a makakita ka ni Rebecca. Nasingpat kan manakman a babae. Talaga siya ti pagpayan da ito yung paintings mo niya. Noon lakom ko mada ito eh. Nanginalakit di ti bayad na. Napatpati ka kanyak, Rebecca. Malagip ko iti damok ang nakita ka isa gani. Nagtibayo ah. Gayam, nagrosing nga dakos ti panagayat ko kan ka. Nalimod na gineta. Iti laksid nga agpada, nga dakay na ita. Malaglagip ko lata ni Jeremy. Saan ako niyang sangit? Agyaman akit niya. Tagapukan ko na. Kaya sidigakan ka. Naragsakak ka dagiti apanakuykuyog ta. Numabalin, santa kuman apagbayagan. Agkasat na kuman. Iskan. Oh, kunak man usad kang agsangit. Pagkasangit ak gapoy tiragsak ko. Gapo ta dimitan ka itibiyag ko isa gani. Ay ayatan ka launay. Sikati ka ipapanandag iti tagtakainap ko. Ay ayatin ka. Analab-labas pa hingam tibagi. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ko maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tayo sumarunungay kami patangatang agyaman na pagayam.